El camino se abre lentamente entre árboles altos y desnudos, todavía húmedos por el rocío de la mañana. El aire es frío pero amable, un frío que no incomoda, que solo recuerda que el lago descansa fuera de temporada, lejos de las prisas y de las voces. Cada paso suena apagado sobre la tierra blanda y el silencio se va haciendo más profundo a medida que el sendero desciende suavemente. No hay nadie alrededor, solo el murmullo lejano de un arroyo y el roce tranquilo del viento entre las ramas. Poco a poco, el paisaje se ensancha y el lago aparece sin anunciarse, como si siempre hubiera estado ahí esperando. El agua es de un tono verde azulado muy suave, casi inmóvil, reflejando las montañas que lo rodean con una calma perfecta. No hay barcas, ni risas, ni movimiento alguno en la orilla. El lago parece respirar despacio, acompasado, y ese ritmo se contagia al cuerpo, que empieza a moverse con más lentitud, casi sin darse cuenta. La orilla está cubierta de pequeñas piedras claras y hojas secas. Al acercarse, el sonido del agua se hace audible, apenas un susurro cuando las ondas mínimas rozan la orilla. El aire huele a madera húmeda, a hierba fría, a montaña. Es un aroma limpio, sencillo, que llena los pulmones sin esfuerzo y se queda un instante más de lo necesario antes de salir. El cielo está cubierto por una capa fina de nubes grises, dejando pasar una luz difusa que no proyecta sombras duras, solo una claridad uniforme que envuelve todo el paisaje. El camino continúa bordeando el lago, siguiendo su forma con paciencia. A la izquierda, el agua permanece siempre presente, constante, silenciosa. A la derecha, el bosque se vuelve más espeso, con troncos oscuros y musgo creciendo en las raíces. Cada tanto, una rama cruje levemente, quizás por el peso de una gota que cae, quizás por el movimiento lento de algún animal oculto. No hay sobresaltos. Todo sucede con suavidad, como si el entorno cuidara de no perturbar la quietud. El frío se siente más en las manos que en el resto del cuerpo, pero es un frío seco, fácil de aceptar. El ritmo de la respiración se acompasa con el paso lento y la mente empieza a vaciarse de pensamientos innecesarios. No hay nada que resolver aquí, nada que planear, solo seguir caminando, escuchando el sonido leve de las botas sobre el suelo y el murmullo casi imperceptible del lago. A medida que el recorrido avanza, el paisaje cambia de forma casi imperceptible. Las montañas parecen acercarse un poco más, cerrando el horizonte, haciendo que el lago se sienta protegido, recogido. En algunos puntos, la orilla se ensancha y permite detenerse unos instantes. Al agacharse, el agua está fría al tacto, transparente, dejando ver las piedras del fondo con absoluta claridad. Al retirar la mano, el círculo de ondas se expande lentamente hasta desaparecer, devolviendo al lago su quietud original. El viento apenas se mueve, pero cuando lo hace trae consigo el sonido lejano de las copas de los árboles, un susurro constante que acompaña el caminar. No hay pájaros visibles, solo algún canto aislado que aparece y se disuelve sin llamar la atención. El tiempo parece haberse vuelto más ancho, menos apretado, como si cada minuto tuviera espacio de sobra para existir. El sendero se vuelve un poco más estrecho, acercándose al agua. En este tramo el lago refleja el cielo con más intensidad y las nubes parecen flotar dentro del agua, desplazándose lentamente. La luz cambia muy poco, pero lo suficiente como para que los colores se suavicen aún más, volviéndose casi pastel. Todo invita a bajar el ritmo, a alargar cada paso, a permanecer un poco más en cada mirada. Más adelante, aparece una pequeña construcción de madera, cerrada, silenciosa, claramente fuera de uso. No hay señales, ni indicaciones, ni huellas recientes. Es solo un elemento más del paisaje, integrado en él, sin reclamar atención. El lago continúa, indiferente, constante, y el camino sigue su curso sin desvíos bruscos. El aire empieza a oler ligeramente distinto,
con un toque más húmedo, más frío, como si el agua influyera cada vez más en el entorno. Al inhalar, el pecho se llena de espacio y al exhalar, el cuerpo parece soltarse un poco más. No hay tensión en los hombros, ni prisa en los pies. Todo se mueve en una misma frecuencia baja y estable. En un punto del recorrido, el bosque se abre ligeramente y permite ver el lago en toda su amplitud. La superficie es tan lisa que cuesta distinguir dónde termina el agua y dónde empieza el reflejo. Las montañas duplicadas en el lago crean una sensación de profundidad tranquila, como si el paisaje se prolongara hacia abajo sin fin. Permanecer aquí unos instantes se siente natural, sin necesidad de sentarse ni de hacer nada más que observar. El sonido más claro es el propio silencio, interrumpido solo por pequeños detalles: una hoja que cae, el roce del viento en la chaqueta, el leve chapoteo de algo que se mueve bajo el agua invisible. La temperatura se mantiene constante, fresca, envolvente, sin cambios bruscos. El cuerpo se adapta por completo, como si siempre hubiera estado aquí. El camino continúa sin esfuerzo, siguiendo la curva del lago, siempre a la misma distancia. No hay subidas pronunciadas ni bajadas marcadas. Todo es progresivo, suave, pensado para avanzar sin notar el paso del tiempo. La mente, poco a poco, deja de narrar, de comentar y se limita a acompañar la experiencia en silencio. En algunos tramos, la orilla se vuelve más oscura, con raíces que asoman y piedras más grandes. El agua aquí es un poco más profunda y el color cambia apenas, volviéndose más intenso. El lago sigue inmóvil, pero su presencia se siente más sólida, más estable, como un fondo constante que sostiene todo lo demás. El cielo permanece cubierto, pero la luz no disminuye. Es una claridad tranquila, sin contrastes, ideal para este momento fuera de temporada cuando el lugar descansa. No hay señales de actividad humana reciente, y eso refuerza la sensación de estar atravesando un espacio suspendido, fuera del ritmo habitual del mundo. Al avanzar, el aire se vuelve un poco más frío, anunciando quizá la cercanía de la tarde. Aunque el tiempo aquí parece no tener demasiada importancia, el cuerpo sigue cómodo, abrigado por el movimiento lento y constante. Cada paso es firme, seguro, sin esfuerzo. El lago comienza a estrecharse ligeramente, como si se preparara para desaparecer detrás de un pliegue del paisaje. El camino lo acompaña hasta el último momento, sin apresurarse. El sonido del agua se vuelve aún más suave, casi imperceptible, y el bosque vuelve a ganar presencia, cerrándose poco a poco. El recorrido se va haciendo más íntimo, más recogido. El lago queda parcialmente oculto entre los árboles, pero su presencia sigue ahí, cercana, tranquila. El aire mantiene ese olor limpio y frío que acompaña desde el inicio, y la respiración sigue fluyendo sin interrupciones. En este punto, el caminar se siente completo, suficiente. No hay sensación de llegar a un final abrupto, sino de detenerse de forma natural, como si el propio paisaje invitara a hacerlo. El lago queda atrás, silencioso, inmóvil, guardando su calma intacta, mientras el entorno permanece estable, seguro, envuelto en esa quietud profunda que no necesita palabras. El camino se abre lentamente entre árboles altos y desnudos, todavía húmedos por el rocío de la mañana. El aire es frío pero amable, un frío que no incomoda, que solo recuerda que el lago descansa fuera de temporada, lejos de las prisas y de las voces. Cada paso suena apagado sobre la tierra blanda, y el silencio se va haciendo más profundo a medida que el sendero desciende suavemente. No hay nadie alrededor, solo el murmullo lejano de un arroyo y el roce tranquilo del viento entre las ramas. Poco a poco, el paisaje se ensancha y el lago aparece sin anunciarse, como si siempre hubiera estado ahí esperando. El agua es de un tono verde azulado muy suave, casi inmóvil, reflejando las montañas que lo rodean con una calma perfecta. No hay barcas,
ni risas, ni movimiento alguno en la orilla. El lago parece respirar despacio, acompasado, y ese ritmo se contagia al cuerpo, que empieza a moverse con más lentitud, casi sin darse cuenta. La orilla está cubierta de pequeñas piedras claras y hojas secas. Al acercarse, el sonido del agua se hace audible, apenas un susurro cuando las ondas mínimas rozan la orilla. El aire huele a madera húmeda, a hierba fría, a montaña. Es un aroma limpio, sencillo, que llena los pulmones sin esfuerzo y se queda un instante más de lo necesario antes de salir. El cielo está cubierto por una capa fina de nubes grises, dejando pasar una luz difusa que no proyecta sombras duras, solo una claridad uniforme que envuelve todo el paisaje. El camino continúa bordeando el lago, siguiendo su forma con paciencia. A la izquierda, el agua permanece siempre presente, constante, silenciosa. A la derecha, el bosque se vuelve más espeso, con troncos oscuros y musgo creciendo en las raíces. Cada tanto, una rama cruje levemente, quizás por el peso de una gota que cae, quizás por el movimiento lento de algún animal oculto. No hay sobresaltos. Todo sucede con suavidad, como si el entorno cuidara de no perturbar la quietud. El frío se siente más en las manos que en el resto del cuerpo, pero es un frío seco, fácil de aceptar. El ritmo de la respiración se acompasa con el paso lento y la mente empieza a vaciarse de pensamientos innecesarios. No hay nada que resolver aquí, nada que planear, solo seguir caminando, escuchando el sonido leve de las botas sobre el suelo y el murmullo casi imperceptible del lago. A medida que el recorrido avanza, el paisaje cambia de forma casi imperceptible. Las montañas parecen acercarse un poco más, cerrando el horizonte, haciendo que el lago se sienta protegido, recogido. En algunos puntos, la orilla se ensancha y permite detenerse unos instantes. Al agacharse, el agua está fría al tacto, transparente, dejando ver las piedras del fondo con absoluta claridad. Al retirar la mano, el círculo de ondas se expande lentamente hasta desaparecer, devolviendo al lago su quietud original. El viento apenas se mueve, pero cuando lo hace trae consigo el sonido lejano de las copas de los árboles, un susurro constante que acompaña el caminar. No hay pájaros visibles, solo algún canto aislado que aparece y se disuelve sin llamar la atención. El tiempo parece haberse vuelto más ancho, menos apretado, como si cada minuto tuviera espacio de sobra para existir. El sendero se vuelve un poco más estrecho, acercándose al agua. En este tramo el lago refleja el cielo con más intensidad y las nubes parecen flotar dentro del agua, desplazándose lentamente. La luz cambia muy poco, pero lo suficiente como para que los colores se suavicen aún más, volviéndose casi pastel. Todo invita a bajar el ritmo, a alargar cada paso, a permanecer un poco más en cada mirada. Más adelante, aparece una pequeña construcción de madera, cerrada, silenciosa, claramente fuera de uso. No hay señales, ni indicaciones, ni huellas recientes. Es solo un elemento más del paisaje, integrado en él, sin reclamar atención. El lago continúa, indiferente, constante, y el camino sigue su curso sin desvíos bruscos. El aire empieza a oler ligeramente distinto, con un toque más húmedo, más frío, como si el agua influyera cada vez más en el entorno. Al inhalar, el pecho se llena de espacio, y al exhalar, el cuerpo parece soltarse un poco más. No hay tensión en los hombros, ni prisa en los pies. Todo se mueve en una misma frecuencia baja y estable. En un punto del recorrido, el bosque se abre ligeramente y permite ver el lago en toda su amplitud. La superficie es tan lisa que cuesta distinguir dónde termina el agua y dónde empieza el reflejo. Las montañas duplicadas en el lago crean una sensación de profundidad tranquila, como si el paisaje se prolongara hacia abajo sin fin. Permanecer aquí unos instantes se siente natural, sin necesidad de sentarse ni de hacer nada más que observar.
El sonido más claro es el propio silencio, interrumpido solo por pequeños detalles: una hoja que cae, el roce del viento en la chaqueta, el leve chapoteo de algo que se mueve bajo el agua, invisible. La temperatura se mantiene constante, fresca, envolvente, sin cambios bruscos. El cuerpo se adapta por completo, como si siempre hubiera estado aquí. El camino continúa sin esfuerzo, siguiendo la curva del lago, siempre a la misma distancia. No hay subidas pronunciadas ni bajadas marcadas. Todo es progresivo, suave, pensado para avanzar sin notar el paso del tiempo. La mente, poco a poco, deja de narrar, de comentar, y se limita a acompañar la experiencia en silencio. En algunos tramos, la orilla se vuelve más oscura, con raíces que asoman y piedras más grandes. El agua aquí es un poco más profunda y el color cambia apenas, volviéndose más intenso. El lago sigue inmóvil, pero su presencia se siente más sólida, más estable, como un fondo constante que sostiene todo lo demás. El cielo permanece cubierto, pero la luz no disminuye. Es una claridad tranquila, sin contrastes, ideal para este momento fuera de temporada cuando el lugar descansa. No hay señales de actividad humana reciente, y eso refuerza la sensación de estar atravesando un espacio suspendido, fuera del ritmo habitual del mundo. Al avanzar, el aire se vuelve un poco más frío, anunciando quizá la cercanía de la tarde. Aunque el tiempo aquí parece no tener demasiada importancia, el cuerpo sigue cómodo, abrigado por el movimiento lento y constante. Cada paso es firme, seguro, sin esfuerzo. El lago comienza a estrecharse ligeramente, como si se preparara para desaparecer detrás de un pliegue del paisaje. El camino lo acompaña hasta el último momento, sin apresurarse. El sonido del agua se vuelve aún más suave, casi imperceptible, y el bosque vuelve a ganar presencia, cerrándose poco a poco. El recorrido se va haciendo más íntimo, más recogido. El lago queda parcialmente oculto entre los árboles, pero su presencia sigue ahí, cercana, tranquila. El aire mantiene ese olor limpio y frío que acompaña desde el inicio, y la respiración sigue fluyendo sin interrupciones. En este punto, el caminar se siente completo, suficiente. No hay sensación de llegar a un final abrupto, sino de detenerse de forma natural, como si el propio paisaje invitara a hacerlo. El lago queda atrás, silencioso, inmóvil, guardando su calma intacta, mientras el entorno permanece estable, seguro, envuelto en esa quietud profunda que no necesita palabras.